Ва къала, элчано аьлла-кх, валар чу вирзина Ӏуьллуш шен деваша Абу ТӀалиб волчу тӀе а хӀоьттина: «Я Ӏамми, хӀай сан деваша», — элира цо тӀе а вахана. «Къул ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах алахь», — элира цо тӀе а хӀоьттина. «Ашхаду лака биха Ӏиндаллах», ахь цкъа ла илаха иллаллах аьлча, кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу веза хила волуш волчу Далла хьалха тоьшалла дийр дара-кх ша. Ахь ла илаха иллаллах аьлла аьлла, тӀаккха хьо декъала хир вара, цкъа алахь, хӀай шен деваша, аьлла-кх цо тӀе а хӀоьттина. Дерриге а дуьне Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина элча ву-кх, шен девешина тӀе а хӀоьттина, валар чу вирзина волу цкъа ла илаха иллаллах алахь бохуш. Хьестало бара элча цунна. Алахь, хӀай сан деваша, боккъалла а чӀогӀа ша дехар ду хьоьга, цкъа алахь иза бохуш. Цо и дуьйцучу заман чохь цунна уллехьа, оцу чохь, валар чу вирзина Абу ТӀалиб волуш цунна уллехьа Абу ЖахӀил а вара боху. Ва Ӏабдулла ибн Аби Умайят олуш волу шиъ керста стаг ву-кх и шиъ. И Ӏабдулла ибн Аби Умайят мила ву аьлча, Билалин Ӏазап динарг ву иза, вай вийцира-кх иза. Билалин Ӏазап дина волуш волу цуьнан эла лаьттина керста стаг ву иза. И Абу ЖахӀили, и тӀаккха Аби Умайят, и шиъ вара хьуна боху Абу ЖахӀил волччохь элчано шен девешига ла илаха иллаллах ала бохучу хенахь. ТӀаккха элча и баха волавелча Абу ЖахӀил хьала а гӀаьттина, вогӀу а вахана, Абу ТӀалиб лере а вахана, лерехь къамел долийна-кх ткъа Абу ЖахӀилс. Цо и ла илаха иллаллах аларна кхера а велла. «Я Аба ТӀалиб, — элира бара Абу ЖахӀилс цуьнга, — лакъад Ӏарафнака тӀула хьаятика, айхьа дуьнен чохь йоккхучу заман чохь хьо къонах волуш вехна ву-кх хьо, хӀай Абу ТӀалиб. Къонах волуш вехна ву хьо. Атугаййиру динака мин ажли Мухьаммадин, хӀокху Мухьаммадо хьайга хийца аьлла лела аьлла, хӀинццалц хьайн дин дахарехь айхьа лелийна дин хуьйцур дара ахь, хӀай Абу ТӀалиб, лере а вахана». Иблисо деш дерг ду-кх иза. Лере а вахана, хьо къонах волуш вехна ма ву хьо хӀинццалц, хьайн цхьана мнени тӀехь дӀавахана ву хьо. ХӀинца хӀокху Мухьаммадо хьайга ла илаха иллаллах ала аьлла лела аьлла, хьайн дин хуьйцур дара ахь, Абу ТӀалиб, бохуш, и яхье воьхуш. Лере а вахана къамел деш Абу ЖахӀил хилла, улле вахьа а хиъна хьесталуш Ӏаш вай элча а хилла, цкъа алахь, хӀай шен деваша, бохуш, неӀарехь лаьтташ са эца деана мулкул мовт хилла. НеӀарехь лаьтташ са эца деана мулкул мовт хилла. Элча ву-кх цунна гуш, шен девешига цкъа ла илаха иллаллах алахь бохуш, и декъала хиларе сатуьйсуш. ولكن أبا طالب, амма оцу Абу ТӀалибо في النهاية тӀаьххьара шен са хьаладалале, قال لمحمد, Мухьаммаде элира цо, шен вешин кӀанте: «Я Мухьаммад, — элира цо, — بل أنا على دين آبائي وأجدادي, шен дай а, шен ден дай а дин тӀехь чекхвер ву ша», — элира бара цо. Ца элира цо ла илаха иллаллах. ورفض أن يقول لا إله إلا الله, ца олуш вухкхийтира иза. Циггахь Абу ТӀалиб керста а волуш, бусалба дин чу ца вогӀуш кхелхина ву. Цо и ала аьлла, и шен деваша дӀаволучу заман чохь, فقال النبي, цо билггал и ла илаха иллаллах ца олий шена хиъча, элчано аьлла-кх: «يا عمي, хӀай сан деваша, — элира цо, — إني سأستغفر لك الله ما لم أنه عن ذلك». Оцу веза хила волуш волчу Дала шега мегар дац аллалц хьуна гечде бохуш, хьесталур ву ша веза хила волуш волчу Деле, элира цо шен девашка. ЧӀогӀа везаш хилла цунна иза. ЧӀогӀа везаш хилла цунна иза. Эцу заман чохь فأرسل الله جبريل بقوله, Дала Жабраил малик даийтира вай элчанна тӀе, Къуръан аят дахьаш. И хӀун аят дара аьлча: بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للنبي, пайхамарна а там болуш ма дац, والذين آمنوا, ийман диллина хила болчу бусалба нахана а там болуш ма дац, أن يستغفروا للمشركين, керста нахана гечде бахар. Мегар доций дӀахоуьйтуш. Элчано аьлларг, шен девешина ша гечдар доьхур ду бохуш дерг, и мегар доций дӀахоуьйтуш Дала аят даийтина-кх, вай пайхамарна а, бусалба нахана а мегар ма дац керста нахана гечде баха. ولو كانوا أولي قربى, уьш мел чӀогӀа гергара балахь а, яра гергара ма ву, деваша ма ву. من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم, билггал шайна уьш керста а буй, уьш жоьжахати чу гӀур буй шайна билггал даьллачул тӀаьхьа, билггал ма даьлла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ТӀалиб дине ца вар. Мегар дац элира. وقال تعالى, цул тӀаьхьа кхин аят доссийра Дала: إنك, элира Дала вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай Мухьаммад, ахь, لا تهدي من أحببت, хьайна везарг ахь дине нисвийр вац хьуна. Хьуна и дукха везара аьлла, хьоьга динехь нислур вац хьуна цхьа а. ولكن الله, амма АллахӀ Дела ву-кх, يهدي من يشاء, шена луург нисвеш верг. وهو أعلم, и тӀех дика хууш ву-кх, بالمهتدين, нисбелларш тӀех дика хууш ву-кх иза аьлла, аят доссийра. Циггахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дог диллина-кх и Абу ТӀалиб дине вогӀург ца хилар. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: Кхана догӀу долчу къематдийнахь жоьжахати чохь болуш болчу нахалахь уггаре лахара Ӏазап хиндерг шен деваша Абу ТӀалиб ву аьлла цо. Жоьжахати чохь Ӏазап тохуш болчу нахана юкъахь уггар лахара Ӏазап шен девешин Абу ТӀалибан хир ду аьлла. И муха хир ду аьлла цо иза? И Абу ТӀалиб жоьжахати чохь дӀа а хӀоттийна, хьан шина кога кӀел цхьа кӀеда меттиг юй вай, кога кер юкъа эр ду вай цунах, куьйга кер юкъа санна. Оцу шина кога кӀела жоьжахати чохь йогуш йолу цӀера алонах цхьацца ало юьллур ю боху цунна. Оцу цуьнан когаш буху йиллина йолчу оцу цхьацца алоно цуьнан коьрта чохь болуш болу хье кхехкор ма бу, муха кхехкор бу аьлча, дуьнен чохь вай яй чу хи а доьттина, и хи кхехкаш гина-кх вай, гӀоррррррр я. Оцу кепара хаза а хезаш, хье кхехкаш, Ӏазап дийр ду боху цунна. Дала лардойла.